Deopani Adolong leji dogdog along hor karthang pon atruck kachingkoi. Pini Niphai inquire po Jangmi achiklo Borpathar Police Station keparlo Adapor pioneer kebra chitim Apor alom National Highway 39 atovarpi Deopani Adolong leji dogdog along Ehum AS 01 DC 3766 Hojai pen kevang bom hor karthang atruck aphan aphit anathu pen dampar agari abang kepatong tekang derajok hor karthang atruck katevar abang control on ederajok Hidi anathu pasuichok lo. Lapen kopai kimi parpik penajok truck katevar abang arenga hukeso lapuan ahiring tangrake avelang. Truck katevar abang puamen lake-Romen Singha Arong-Hojai PS Bisnupur P.O Umrakata pusi pangthekpon. Laso Abirta Arjulong si Borpathar Raikom sai khetum adimaklong an paledun si sai chiklempon.